Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün size keşkül ve kazandibi ile slime challenge yapacağız. Bir tanesini Ata yapacak, bir tanesi ben yapacağım. Ata hangisiyle yapacaksın? Kazandibi mi, keşkül mü? Sen Bunlardan seç. hangisini seçersin o? Bunu seçtim, tamam. Turuncu Vallahi- slime yapalım. Getir bir karıştıralım önce. Bu slime bayağı tatlı bir slime olacak. Evet, bakalım nasıl olacak. Daha önce hiç denenmedi sanırım keşkül ile kazandibi. Evet, Kapışsınlar bakalım. Hangisi daha güzel O mu olacak? keşkül, o mu bu keşkül? keşkül. Bu kazandı. Yarısını sana dökeyim, yarısını kendime. Ben de. Dök bakalım. Dök birazcık. Yarısını dök. Tamam. Onu da bana dök kalanı. Dök hepsini dök. Bana gelince niye az döküyorsun? Hepsini dök dök. Bitir hepsini bitir. Bitir oğlum hepsini bitir. Kaldır. Tamam getir bakalım onu. Evet. Şimdi bunu açalım. Arkadaşlar keşkülümüzü döküyoruz. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Ben de Nasıl, bunu beyaz mıymış? döküyorum. Beyaz. Sen de onu aç oğlum. Açabilecek misin? Yeterli sanki. Hı-hı. Dur yardım edeyim ben sana. Açın neyle var bunun. Bu da yeterli. Bence de. Benimki biraz az oldu sanki. Seninkine göre. Sanki çok oldu. Tamamdır. Karıştır bakalım oğlum. Ben çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Olacak mı olmayacak mı? Karışabilecek mi acaba slime'la? Evet, topak da kalabilir. Gerçi şimdi tıraş köpüğü ekleriz. Tıraş köpüğü ekleyince daha güzel karışabilir. Hı-hı. Tıraş köpüğü ekliyoruz. Önce ben ekleyeyim. Tamam. Sık bakalım. Ve alttan tutayım. Sık bas. Bas. Gücünü yetmedi sanki. Kapağı kapalı falan Dur olabilir bakayım mi? ben basayım. Oh. Tamam. Dışına geldi. Hı-hı. Karıştır o. Taş köpüğü çok güzel gözüküyor. Hı. Şimdi karışacak sanırım. Hı. Ata kazandibi seninki keşkül müydü? Evet. Karıştır o. Rengi de açılıyor. Tabii beyaz Evet. şeyler eklenince. Biraz boraks katalım. Ata Eşit biraz daha derecede boraks katalım. karıştırmana yardım edeyim mi ben? Tanıki çok karışmadı. Bir kaşık bana kattım. Bir kaşık atıyor. Birer kaşık daha katalım. Bizimki daha çok karışmamıştı ama. Şimdi karıştıralım iyice. Heh. İkişer kaşık boraks kattık. Hı hı. Al Ata karıştır bakalım. Yavaş yavaş karıştır. Hı. Oo, çok güzel olacak sanki. Benimki külah gibi. Güzel gibi mi oldu? Evet. Sanki pasta gibi. Hangi? Evet. İnsan nasıl geliyor oğlum? Baba benimki puding gibi. Ya puding gibi mi oldu? Renk kazan gibi oldu oğlum. Puding. Karıştır. Baba Hı. yavaş karıştır. Hı. Sanki çok cıvık oldu. Benimki de. Gerçekten yiyecek gibi oldu mu? Benimki de yiyecek. Biraz daha boraks su mu eklesek? Olabilir. Bir kaşık daha ekleyelim. Bir. İki. Atıya da iki kaşık ekleyelim. Bir. İki. Karıştıralım. Ata nasıl olacak sence? Bence boraksınız hala az. Az mı diyorsun? Hı hı. Hmm. Ata sence nasıl oluyor? Bence O zaman
ikişer kaşık daha ekleyelim. Güzel oluyor derim. Hadi üçer kaşık ekleyelim. Bence bu da yeterli olması lazım. Hı hı. Karıştır bakalım Ata. Ata öğrendi bu işi arkadaşlar. Koyulaşmaya başladı. Benimki de. Karıştır karıştır. İyi karıştır. Bu neyinki bu? Bu renk mi? Şimdi Ata dayanamayıp yiyecek galiba. Hayır. Çok mu tatlı oldu? Hı? Ama sen daha tatlısın. Biz de seni yiyelim, olur mu? Hayır. Olmaz mı? Yardım edeyim mi oğlum sana da? Hayır. Ben öğrendim. Öğrendin mi? Tamam o zaman. Sanki bu slime olmayacak. Ne dersiniz? Bence olur. Neden olmasın? Keşkül bir slime. Evet arkadaşlar. Biraz Arkadaşlar, dinlendirdik slime'larımızı. evet, biraz da boraks su kattık. Biraz daha ekledik. Borakslı su. Şimdi Sonra dışarı dinlendirdik. alabiliriz. Evet, sanki keşküllü güzel oldu gibi. Kokuları nasıl? Oğlum seninkini de dışarı alalım. Kokularını da Getir. merak Ben ettim ben. alayım. Şöyle yardım edeyim ben sana. Hop. Tam yemelik oldu bunlar. Al bakalım. Şimdi elinle oyna bakalım oğlum şöyle. Tabii mecazi anlamda. Sakın kimse yemesin bunları. Oğlum. Şöyle yap. Ata yenmez değil mi bunlar? Hayır yenmez. Ben mi yemem? Sen de yenmezsin tabii ki. Bunlar da yenmez. Ama çok güzel oldular gerçekten. Ben babamı yenerim. Hadi sen de kaldır, sen de kaldır. bakalım. Hadi sen de kaldır slime'ı. Oyna böyle. Arkadaşlar Wow. şimdiye kadar yaptığımız en güzel slime bu olabilir. Çok Bence sevdim de ben. ya. Bu tatlıların Ata tatlılığından böyle. kaynaklı olabilir. Ellerini al, ellerini al. Harika gözüküyor. Ata sen de aç. Sen de aç, sen de aç. Kaldır. Aferin. Heh, aç oğlum slime'ını. Atanınki de çok tatlı oldu ya. Evet. İkisi de birbirine Ben çok çok benzedi. sevdim. Renkleri benzermiş zaten. Keşkülde biraz taneler var. Keşkül tanesi mi var tabii? Aa benimki çıktı. Yardım edeyim mi sana? Evet, biraz? yapışmıyor da değil mi Ata? Hı hı. Ele fazla yapışmıyor da çok güzel olmuş kıvamı. Ata bir daha aç bakalım. Hadi bir daha aç. Daha ben de bir dokunayım şöyle bir nasıl. Çok güzel lan. Bir oynayayım. Hı. Ses de çok güzel. Rengi de çok tatlı ya. Yavru ağzı gibi oldu. Biraz ekranda daha açık renkli çıkıyor ama aslında biraz daha pembeye ve turuncuya yakın bir renk oldu arkadaşlar. Çok güzel. Dokunması da harika. Çok zevkli. Ata hadi kaldır aç bir daha slime'ını. Ama öyle değil, dur. Şöyle yapalım önce. Hı hı. Şu uçtan tut, oldu mu? Babayla birlikte açın bakalım. Hadi bakalım. Kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldırın, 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 kaldırın. Arkadaşlar kazan dibi mi, keşkül mü? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce hangisi daha tatlı oldu? Hangisi daha güzel oldu? Renk olarak birbirlerine çok benzediler zaten. Tip olarak da, sertlik olarak da, kıvam olarak da çok benzer. Çok pofuduk, yumuşacık bir slime oldu bunlar. Ben bayıldım bunlara. Oynaması hakikaten çok zevkli. Size bakın. Çok güzel. Hadi oğlum bir daha kaldıralım. Çok güzel. Dur. Ata şöyle yapalım önce. Sonra sen de aç, tamam mı baba gibi? Getir bakalım. Böyle yapalım önce. Hı hı. Evet. Şimdi şuradan tut. Şuradan Hadi iki kaldıralım. elini. Hı. Şuradan Kaldır, bir elini kaldır. şuradan tut anneciğim. Kaldır, kaldır, kaldır. Hadi kaldıralım. Bir daha yapalım. Dur baba kaldırana kadar. Biz de bir daha açalım. Tamam mı? Hı hı. Koy bakalım. Hı. Evet. Şimdi bir elini şuradan tut Ata. Bir dakika. Şuradan tut. Diğer elini de şuradan tut. Şöyle tut. Tut bakalım. Şöyle tut. Çok tut, çok tut. Hadi kaldırın.
Oh, ben kaldıramıyorum. Ata da yapamadı bu sefer. Daha önce daha Heyecan güzel yaptık. yapmıştı. Atayla heyecan yaptık. Tekrar aç Ata. Baba dur. Baba dursana bir. Bak Ata yukarıdan da çok güzel oluyor biliyor musun? Bence sen de tamamını al yukarıdan yap baba gibi. Ay benim elime geldi. Hop. Oo, üstümüze sıçradı keşküller. Kaldır oğlum şöyle. Bak şöyle Hadi. havaya kaldır. Hadi kaldır kaldır kaldır. Şarkı çıktı. Çıksın. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun lütfen kanalımıza. Hatta söyleyeceğim bir şeyler var mı o? Var. Ne söylemek istersin? Sence kazan dibi mi daha güzel oldu keşkül mü? Çıktı. Keşkül. Yani keşkül babanın benimki. slime'ını mı beğendin? Hayır. Kendi slime'ını mı? Oo. O zaman seninki kazan dibiydi. Kazan dibi daha güzel oldu Seninkini ben bir diyorsun. kaldırayım mı oğlum? Abi bir de sen oyna benimkini. Hadi bir değiştirin bakalım. Getir bir değiştirelim. Seninki nasıl açılıyor? Çıkar. Çık. Elinde mi kaldı? Bunları da al. Hı hı. Kazan dibilerini alalım. Tamam. Hadi oyna bakalım. Bunlar benim kazandıklar değil. Evet. Kaldır Ata sen de yukarı tut. Yukarı kaldır. Ben gideyim. Dikil kaldır bakalım. Evet arkadaşlar Atan'ınkini kaldıracağım şimdi. Oo Atan'ınki de çok güzel. Hakikaten kıvamları harika olmuş ya. Çok güzel slime'lar oldu. Baba. Efendim o. Oynamaları da çok keyifli arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da sakın unutmayın. Evet, Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay Görüşmek bay. üzere. Bay bay.